Gras est président de la CSQ, de la Centrale des syndicats du Québec. Donc, vous ne savez pas combien ça coûte quand vous faites des demandes salariales? On le sait, là, c'est parce que moi, j'ai pas les chiffres devant moi, là, alors que je vous parle présentement. Non, je comprends, mais vous êtes dans une opération de relations publiques. Oui, absolument. Vous voulez dire aux gens, regardez comment est-ce qu'on est fait, combien on mérite. Mais après ça, vous n'êtes pas capable de leur dire combien ça leur coûterait. Puisqu'il faut se lever avec Louis Lacroix, en semaine, dès 5h30. 15h, l'heure du crime. 1275 jours de tout. TOUT, ici Carl Brochu. Messieurs, d'abord, c'est parti. Depuis tôt ce matin, l'étape ultime avant la mise en service. Christy de nouvelles insignifiantes pour le ARM. Où se trouve la nouvelle de François Legault, de Justin Trudeau, d'Isabelle Bray, de Sophie Grégoire, d'Emmanuel Macron, de Brigitte Macron, de Boris Johnson et sa femme, d'Angela Merkel et son homme, de Olaf Schultz et sa femme, de Joe Biden, de Jill Biden, entre autres, Xi Jinping et sa femme, ainsi que qui d'autre là, contre le génocide à la toux. Aussi, ça me prend aussi l'arrestation de Vladimir Poutine et de Volodymyr Zelensky, évidemment, eux autres pour crime de guerre, de Kim Jong-un de crime de guerre. La soirée de première qui est... Une soirée de première, on va avoir une nasty de grosse belle fête avec François Legault, Isabelle Bray, Justin Trudeau et Sophie Grégoire. Les petits potins des hôtels vont couper le ruban. Hostie, on va pouvoir avoir un ARM, hostie, messager, non, un ARM fucking niaiseux qui passe à travers le pont Hostie Champlain. Où il décède quelques jours plus tard. Qui c'est qui décède? Les familles n'ont jamais pu voir les dépouilles. Les autopsies n'ont pas été menées dans les règles de l'art. Jamais. C'est en raison de l'enquête nationale sur les femmes et les filles autochtones disparues et assassinées. Non, arrêtez là, vos histoires d'enfants, là, hostie, que le pape José est même pas venu, est venu faire une piètre hostie de tabarnak de consolation, de désolation, une piètre, piètre excuse, hostie, du pape Rosé, sans compter vos os. Non, c'est bon. Vous êtes épais. Ah oui, sans compter le petit dessin de Goudzo, là, qui, monsieur, il adore le pape Rosé, mais pas capable de comprendre que Colis, il frappe sa femme puis il bat sa femme. Du syndicat canadien de la fonction publique. Je n'ai entendu parler tantôt, juste avant, là. Il riait encore, pas capable d'avoir les chiffres. Mais non, c'est sûr, pas capable d'avoir les chiffres, mais on sait tous que les chiffres, c'est 30%, puis que François Legault le mérite, le 30%, mais pas le peuple. Le peuple mérite jamais rien. Mais le peuple mérite même pas 5%, mérite même pas 2%, le soi-disant taux d'inflation. Comme les 2 minutes, les 2 minutes du peuple avec François Pérusse. Non, avec Carl Brochu. De Montréal évalue présentement la situation de concert avec la direction de la santé publique. Valérie Plante d'accord. C'est la qualité de l'air en... Non, t'as pas comprendre. Un stick de Christophe Valérie Plante de Cruche, je te l'ai dit ça, moyen t'as rien compris, ni du cul, ni de la tête, toi, celle qui a réussi à faire la chose la plus stupide, une sélection naturelle. Il n'y a plus de calochière qui existe à la ville de Montréal. Vraiment, t'es vraiment la pire des sans-dessins. Submersible. T'as l'air d'un hostie submersible, hostie titanicesque, Titanic de con. Hein? C'était tellement élémentaire celui-là avec que ça allait faire une implosion. Pouf! Hey, c'est pas loin de 4000 kilomètres. Pas 4000, on recommence. 4000 mètres, j'allais dire. C'est pas loin de 4000 mètres. C'est pas loin de. C'est presque 4 kilomètres de profondeur, le Titanic à laquelle il est coulé. Fait que, entre les deux, je dirais même à un tiers, c'était évident que ça allait faire imploser. Pouf! Vous êtes vraiment pas génies, hein? Pas des petits génies. Ce soir que débute le repêchage. Ce soir, recrute le repêchage. Belle bullshit. Et ils vont choisir au cinquième choix. Le 5e choix overall, comme ils disent. Là. Hein? Je sais plus comment l'appeler en français, mais ils vont avoir le 5e choix. C'est qui le 5e choix? Est-ce que c'est un Québécois? Ah non. Également, 10 à 20 mm de pluie attendue par endroit, maximum de 24 10 à 20 mm. Ce soir, il y a une 10 à 20 mm. 10 à 20 mm, calculez ça, c'est 1 cm à 2 cm. Et quelques averses le matin, dégagement en après-midi, maximum de 22 présentement sur Montréal. 98. 9, 20 degrés. 98.
Il n'y a rien à faire, hein? Ça a pris 1275 jours pour avoir tout le temps de la même connerie. Je vends des produits sur Kijiji, que m'arrive-t-il pas? Toujours la même affaire, pourtant c'est assez clair que c'est écrit comment? Hein? C'est écrit. Qu'est-ce que Carl écrit? Écrit en anglais comme en français. Écrit aucune expédition, aucune livraison, aucune récupération, no shipping, no delivery, no pick-up. Comment ça se fait qu'à 15h05, il faut qu'il y ait toujours un asti de dessin qui finit à bout de... dans la demi-heure que je fais mes affaires, il faut qu'il vienne me rejoindre au bout de 5 minutes à 14h35 pile! Hey! Is your Cruella $500 still available? Et le gars, il vient de où? California! Christ de belle bande de sans dessin! C'est donc compliqué de comprendre, tu sais pas lire. You don't know how to read. Maybe I don't know how to speak in English, but you are... you're just a fucking idiot. Like Joe Biden. Chris. Je peux pas croire que l'être humain est assez épais pis sait pas lire. American. Québécois, Canadien, all around the world. Esti, vous savez pas lire ni écrire ni en anglais ni en français, peu importe la langue, esti, je comprends pas. C'est quoi votre esti d'entêtement? C'est donc compliqué. Ordinateur de plante pas. Comment vas-tu? Ordinateur de quoi? Je vais très bien, ravi d'être... T'as de la broue dans le toupette. Petite cruche. Oui, non, effectivement, il y a des journées comme ça où tout se bouscule. Ah oui, tout se bouscule. Il n'y a pas grand-chose qui se bouscule. 1275 jours pendant qu'il se bouscule. Totalement présent. Qu'est-ce que tu es totalement du rendez-vous qui est maintenant. Quel rendez-vous? Chers auditeurs, Ouais. on est là. Ah oui. Content d'être là. Ah oui. Content de nous. Ouais, c'est ça. Mais content si on inclut toute l'équipe. Oui, OK. Et, Parce qu'il y a des hommes à l'équipe. Caroline, tu vois, Ok. oui, vas-y, éternue. Oui, ah oui, OK. Ah, Tout le monde. ça, c'est pas éternué, ça s'appelle tousser, puis ça s'appelle une toux, ça s'appelle la COVID-19. Bravo, les champions. Bientôt, tous. Bravo, les championnes. Donc, elle n'ose pas faire sa chronique craignant de s'étouffer en ondes. Je la comprends très bien. Moi, je tousse encore pas mal, mais ça se calme. Ah, ouais. J'avais envie parce que... Tu tosses encore pas mal parce que t'as encore la COVID-19 puis t'as pas encore compris qu'il fallait t'arrêter de porter ton esti de masque puis d'arrêter d'être vacciné. On a fini ensemble, ça oui, c'est vrai. Oh, sacrément. Vous savez rien dire puis enchaîner, hein. 18 ans qui affichait... 18 ans. Je sais pas si le nom... Oh, les amis d'Avoue. 15. 105, 7. Et surtout pas celui du Québec. Hein. Surtout que quand les nuages chez Sophie Grégoire, Justin Trudeau, Isabelle Bray puis François Legault, tu sais. Ah ouais, une chance je t'ai demandé de changer de... Ah, c'est vraiment tout un tout l'autre, hein. Ah oui. Ah, c'est que les autres sont drôles. Je suis pas un fan fini des autres. Mais ils sont vraiment drôles. 3 accords. Et c'est comme de dire, il y en a bien que plusieurs qui chantent. C'est pas forcément les Simons qui ferment les yeux quand ils chantent, mais c'est vrai qu'elle est trouvée, c'est comme... Ils ont toujours eu
des textes avec humour, qui se rapprochent un peu au Denis de Relais, mais un mélange de Louis-José Hood, tu sais, des cocasseries du genre, de vie de tous les jours, et on amène ça en chanson. Pa, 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 pa. Loin d'être les cowboys fringants ou les locaux locaces. Non, pas moi, je sais. Je vois du monde mourir de tout parce qu'ils ont porté un masque ou ils ont été vaccinés. Comme Pierre Marcotte, entre autres. Francine Boyer, Joyce Echaquan. Malaka Riscala, mon ami. Elena Conceição. Oh, t'as pas vu des filles aussi? Ouvre tes yeux, Simon. Ouvre tes yeux. Ouvre tes yeux, Simon. Simon, ouvre tes yeux. Ben oui, gâteau! Aussi insignifiant. Un changement de rue, un changement de côté de rue. Tout ça pour éviter d'avoir un ticket. Parce que quoi? Ouh! Pour nettoyer. C'est trop dur de vouloir passer à côté, hein? La balayeuse. Le balai pour la rue. Non, il faut y mettre un ticket. Hein? Ben oui, il faut y mettre un ticket. Pourquoi? François Legault, hein? Imaginons le contexte, hein, dans toutes les villes. En plus, Bruno Marchand se fait la face à dire que la ville de Québec, c'est pas une des villes les plus riches. En fait, se faire la face à dire que quoi? C'est pas dispendieux d'aller vivre là? Et Chris, tout est dispendieux. Tout est dispendieux parce que vous avez vraiment fini par faire en 1275 jours la pire des conneries. Pourtant, je vous ai dit toutes les choses les plus simples. Moi, malheureusement, j'en ai pas amené. Hein? Premièrement, là, regarde, tu fais des standards collés à un moment donné, là, des vrais standards. À un moment donné, c'est ridicule que Pepsi, Coke, que tous les compagnies de boissons, même l'alcool, tout, j'arrive pas à comprendre que ça n'a pas jamais fait 250 ml, 500 ml, 750 ml, 1 litre, 2 litres, puis on arrête ça, là. À un moment donné, sur certaines affaires, les articles, comme mettons le lait, etc., mais tu peux bien faire pas 2 litres puis un 4 litres. Tant qu'à faire ça, fais donc un 2,5 litres puis fais un 5 litres. Mais je pense que vous avez compris mon principe. Non, vous l'avez pas compris parce que je vois encore ces tablettes. Il n'y a pas personne qui a enchaîné un style pas de faire. Il n'y avait que le style de Saint-Henri, mais qui a décidé cette année, en 2023, de ben non, hey, subir l'inflation puis continuer à être calme pour comprendre qu'il avait 250 grammes de fromage en grain Saint-Henri, quand même que ce soit Martin Matt Callis, qui est le porte-parole, le style Maxi, le Saint-Henri, le 250 grammes, était à 5 $. Chris, c'est pas compliqué ça, style! 50 cents le prix du litre de tous les liquides. Les croustilles à 250 grammes, style, peu importe ta Callis de marque, les gens vont se la faire la saine putain de compétition. Les gens vont préférer Coke pareil à 50 cents le prix du litre, puis les gens vont préférer Pepsi à 50 cents le prix du litre. Sauf qu'il va y avoir une réelle saine compétition qui va se faire. Puis là, on va voir ceux qui n'ont pas de goût, comme les Ashton à la con, hostie. C'est vraiment une chaîne de restaurants que j'ai jamais compris comment, parce que rien à faire. Votre poutine en partant, c'est la pire, c'est la plus dégueulasse, la sauce ne revient pas. Votre fromage, je suppose que vous le prenez, c'est de la merde, puis vos frites, la même affaire. Vos pommes de terre. Mais juste ça, là, ça m'a enlevé le goût d'essayer tout le reste, de vos pogos, de vos rondelles d'oignon, ou que ce que ce soit.
C'est pas vrai, tabarnak, hostie, cette chaîne-là, j'arrive même pas à comprendre. À Québec, tabarnak, puis ça coûte la peau des fesses. OK, pas petit Bruno Marchand? Quand même que ça aurait été, hostie, Régis Labaume, c'était la même affaire. OK? Il nous faut le retour des calèches, hostie, à Montréal. Crise de Valérie Plante à Lacron. Hein? Il nous faut, hostie, pas plus de Bixi. Il y en a suffisamment des Bixi. C'est plutôt le contraire. Il y en a peut-être trop à un endroit. Prends-en quelques-uns. Prends-en une dizaine à un endroit. Une dizaine, non, mets-en ailleurs. C'est à la place. Hein? Aussitôt votre arrestation. Hostie. Pas juste les Pierre Fitzgibbon puis les Jean-François Roberge puis l'autre, là, parce que l'autre, comment il s'appelait, là? En tout cas, il y a des Guilbeault, il y a tout le monde. Si vous êtes... 1275 jours que je vois rien que des conneries, hostie, de la part du monde, hostie. Tout ça pour une calice de tabarnak d'insignifiance de monde qui ont... Vous avez mis là pas à bonne place, pis t'as même pas d'affaire à être là, hostie. Fait que c'était 15h, l'heure du crime, avec Carl Brochu. François Legault, tu me dois $1 milliard pour tes conneries à la toux. Ben, pour toutes tes conneries, et surtout tes conneries à la toux, TOUX. À la prochaine chicane, François Legault.